Mba'éichapa peteĩ maitei horyvéva opavavépe ápe ñandatýva, mbo'ehára katupyry Lorenza Morel de Marecos, avei omba'apóva hendie ko'ápe, mbo'ehára Carlos Ferreira, omotenondéva Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ, Academia de Lengua Guarani, avei hembireko mbo'ehára Raquel, mbo'ehára Sabina Ovelar, omotenondéva Ateneo rembiapo ko Cordillera-pe. Ápe oĩ ñane angirũ Wilfrido Acosta, ojehecharamóva ichupe ko árape hembiapo porãitáre. Heta arýma ojapo Wilfrido omba'apoha ñande rekópe, ñane ñe'ẽ rayhupápe. Avei opavavete umi ojehecharamóvape guive. Ame'ẽsénte peẽme peteĩ maitei ndetuichapa jepéva ko ñamomorã hague rehe hína pe ñane táva arandu, le Día del Folklore ja'éva ko 22 de agosto. Ha upe riremíntema pe 25 de agosto, el día del idioma guaraní, guarani ñe'ẽ ára, ápe ñane mbo'ehára katupyry Lorenza akóinte ñanembyaty. Ha ko árape ahecha ko'ápe heta mitãmimi, mitãrusu oñemboja ohechaukáva pe ikatupyry, jerokýpe, purahéipe, ha umíva ñanembovy'a, ñanembopy'arory. Ápe tekotevẽ akóinte jajapo ikatu hag̃uáicha Pe ñande reko Paraguái ha ñane ñe'ẽ guarani ojupi yvate yvateve, tove hikuái tomimbi, tovera ha tojajái ko yvy ape ári. Heta vy'apavẽ avei ndahasýi ko'águi mbo'ehára che mandu'a'ỹ rehe peteĩ ñane angirũ ko árape ipore'ỹva ko'ápe, ág̃a ñande recha hína, ha'éva hína karai Poli. Ha ichupe g̃uarã peteĩ mandu'a, peteĩ jehecharamo, ajerurese peẽme peteĩ jepopete karai Polípe g̃uarã. Ñane irũ, ápe omyengovia chupe hína ita'ýra Orlando. Ha'e pe ojapómi va'ekue onohẽ ta'anga, opárupi oguata ha ñanembovy'ápe oĩ itajýra avei ko'ág̃a ahecha hína ha oĩve hogaygua upéicharamo ñanemandu'arã jahecharamo. Oñame'ẽ avei ñande aguyje Polípe, ojepytaso ohayhúpe ñande reko, ohayhúpe ñane ñe'ẽ ha péa peteĩ mandu'ami ichupe g̃uarã ko pyhareve porãitépe. Aguyje mbo'ehára, vy'apavẽ opavavetévape tajahasa porã ko pyhareve ko asaje. Muchas gracias.